first and the most important thing is you should know yourself, your talents, your skills that you have. So you need to start from level zero. No, everybody has started from this level zero ground. So why to hesitate? मैं इंटरव्यूज में जा रही हूँ बट मेरा नौकरी नहीं लग रहा है, इंटरव्यू से कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं एचआर बाद में मुड़ के, तो अपने आप से वो क्वेश्चन करो ना, व्हाई आर यू नॉट being able to crack job interviews, or like why are you not being able to move forward in your career? So this is a very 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 big problem in today's world, because the youth today, I see a lot of people like always saying that I don't have job, I have completed my graduation, I've completed my masters, I've completed so and so course, but then I'm not finding any job. You might be thinking that private sector jobs will actually not give you that much of salary or maybe that job security. It's a very wrong thing. Nowadays there's nothing called job security, neither in government sector nor in private sector. What is the most important thing that I wanted to talk to y'all is knowing yourself. Everybody has some skill or the other, like some talent or the other, right? Like I don't have talents like drawing, painting, or dancing or singing. I am in fact very shy, to face the camera, right? But still I'm doing it because I know that I can talk. Okay, I can communicate. So this, see, talking is also a talent. Okay, you should know how to talk, you should know how to communicate, so that whatever is there going on in your mind, you're being able to express that, and you're being able to communicate to the other person. So the day I understood that I am good in communication, my life was easier. Okay, I could choose that I want to work in so and so sector, so that I can earn my living through that, I can be independent. So the most important thing that I'm trying to tell y'all is, first, take some time out from your busy schedule and try to figure it out, like what is that good thing that you have in yourself and you are very confident doing that. It can be anything. Okay, it can be anything: sewing, knitting, it can be talking, it can be drawing, painting, dancing, anything. So today I will talk about 5 points of personality development. Okay, the first is extroversion. Now see, personality development, these 5 points that I'm telling you, you will be able to categorize yourself in any of this place. Okay, you can categorize yourself in any of these 5 headings. So the first one is extroversion. So extroversion is what? It is a measure of how energetic, sociable and friendly one person is. मतलब एक व्यक्ति कितना एनर्जेटिक है, कितना सोसाइटी में अपने आप को दूसरों के साथ मिलजुल के रह पाता है, बातचीत कर पाता है, और एक इंसान कितना फ्रेंडली है. ओके, इन शॉर्ट यू कॉल दिस पीपल पीपल्स पर्सन. ओके, सो आप देखो, क्या आप ये वाला जो मैंने अभी बोला एक्सट्रोवर्जन, ये पर्सनालिटी बिलोंग करते, इसमें आप बिलोंग करते हो क्या? इसमें से कोई क्वालिटी आपके अंदर है? ओके, अगर है तो आई विल टेल यू व्हाट नेक्स्ट वी आर सपोज्ड टू डू विद ऑल दीज थिंग्स. सो द नेक्स्ट वन इज agreeableness. Okay, agreeableness is a personality trait that describes a person's ability to put others' need before their own. मतलब कोई व्यक्ति हैं जो लोग दूसरे का जो नीड्स है उसे अपना नीड से पहले वो लोग रखते हैं, मतलब महत्व देते हैं. ठीक है, तो क्या आप इसमें से हो? देखो, आई एम नॉट सेइंग कि दोनों में ये जो ट्रेट्स हम बोल रहे हैं इसमें कुछ नेगेटिव है, बट इसमें हम पॉजिटिव नेगेटिव दोनों डिस्कस करेंगे आफ्टर दिस. ओके, देन द नेक्स्ट वन इज ओपननेस. ओपननेस इज अ पर्सनालिटी ट्रेट जहां पे इंसान ओपन माइंडेड होते हैं, मतलब इमेजिनेटिव, क्रिएटिव. आप उसे कुछ सिखाओ, नया कुछ समझाओ, वो ओपनली वो चीज को एक्सेप्ट करता है. और कोई व्यक्ति वो वैसे होते हैं कि नहीं, मैंने जो सीख के रखा है मुझे सिर्फ उसी पे चलना है. अगर आप मुझे कुछ नया सिखा रहे हो, आप भले ही मुझसे छोटे हो बड़े हो फर्क नहीं पड़ता, बट मुझे सीखना नहीं है, मुझे सिर्फ इतना ही करना है. बट वो लोग मुंह पे नहीं बोलते हैं कि मुझे सीखना नहीं है, बट देन उन लोग का एटीट्यूड से पता चलता है, काम काज से पता चलता है कि दे विल नॉट चेंज, right? And there are few people, those who would like to change. Okay, now the fourth one is conscientiousness.
Now this is something through which you'll be able to understand कि एक बंदा responsible है, केयरफुल है, वेरी डेलिजेंट. ओके, कोई काम उसको सौंपा गया एकदम विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी वो करके दे दिया, ठीक है. आपको और उसके तरफ ध्यान नहीं देना पड़ेगा, बट आपको उसको वो काम देना पड़ेगा, तभी जाके वो करेगा. ओके, नेक्स्ट, न्यूरोटिसिज्म. Now this is a trait that reflects a person's level of emotional stability. छोटा छोटा बात में रो देना, ओके, फिर किसी का कुछ देख के जेलस फील करना, envy, like you know you feel that I should have that, मेरे पास अगर वो चीज नहीं है उसको खराब कर देते हैं, राइट, कुछ like you know not very constructive. Next, anxiety, worry, टेंशन, डिप्रेस्ड मूड में रहना, छोटे छोटे बातों में लड़ लेना, इरिटेबिलिटी, राइट. सो दीज आर ऑल अ पार्ट ऑफ दिस न्यूरोटिसिज्म. सो नाउ दीज 5 पर्सनालिटी ट्रेट्स दैट आई टोल्ड यू, आप शायद अपने आप को कोई भी एक या 2 के अंदर कैटेगराइज कर सकते हो. डोंट बी टेंस्ड. फर्स्ट you need to understand that ये 5 personality traits में आप अपने आप को कहाँ categorize करते हो. For example, if you are into this extroversion category, that is somebody who is highly energetic, sociable, friendly, it's a nice thing, right? You don't need to change much in this. You are happy, like you know, आपको कहीं पे भी छोड़ दिया जाए, you are happy, right? Next is agreeableness. देखो, agree करना हर चीज में it is good, बट हमेशा कोई चीज को अग्री कर लेना, हैविंग, ये बहुत लोगों के अंदर ये प्रॉब्लम होता है. दिस इवन आई यूज्ड टू हैव दिस प्रॉब्लम. लाइक इफ समबडी टेल्स मी समथिंग, आई हैड अ प्रॉब्लम, लाइक यू नो आई कुडंट से नो. ओके, आई कुडंट like you know be assertive. There's a word called assertiveness. हाँ को हाँ बोलना, ना को ना बोलना. This is something that I had to learn. Assertiveness, like if something is going wrong या फिर मुझे लग रहा है कि ये चीज मेरे से नहीं हो पाएगा, I used to say like no, I can't do this, I'm very sorry, I can't do this. Oh yes, you can try this. Okay, so this assertiveness is something very important. You can be agreeable, you can have this agreeableness quality, but not always. You should know where to draw this line. Okay, so then only you will be a like you know wise person. ठीक है. नाउ द नेक्स्ट इज ओपननेस. यू आर टू ओपन टू लाइक यू नो एवरीथिंग. आपको कोई कहीं पे भी भेज दिया, आपसे कोई कुछ भी असाइनमेंट करवा दिया, एंड यू आर सेइंग यस टू एवरीथिंग बिकॉज यू आर एन ओपन माइंडेड पर्सन. नो, आई डोंट टॉक अबाउट दैट. आई एम सेइंग इफ यू थिंक दैट यू कैन लर्न समथिंग आउट, लाइक यू नो सम प्रोडक्टिव थिंग यू कैन लर्न जो आपके लिए अच्छा हो, सोसाइटी के लिए अच्छा हो, उसके लिए चेंज, like you know change के लिए nobody, like you know there's no harm. You can be open to that change, right? But again, you need to be assertive. If you find that there is something wrong in that change, you should always have that much of guts to say no to it. Okay, now conscientiousness. This reflects responsible, careful and diligent. Now see, responsible, it is always not that you know some task given to me, आई हैव टू डू इट ऑलवेज रिस्पॉन्सिबली. नहीं, कभी कभी इंसान है हम लोग, कभी कभी गलतियां भी होता है. सो डोंट टेक दैट प्रेशर कि आई एम. देयर आर लॉट ऑफ पीपल जो लोग ये चीज को बहुत अंदर से ले लेते, देन दे गेट एंशियस, देन दे गेट डिप्रेस्ड. फिर ये नेक्स्ट वाला प्रॉब्लम होता है, न्यूरोटिसिज्म, ड्यू टू कॉन्साइंशियसनेस, बिकॉज दैट पर्सन हैज अ हैबिट ऑफ डूइंग थिंग्स ऑलवेज ऑन टाइम, राइट. कभी कभार अगर कुछ प्रॉब्लम भी हो गया तो अंदर से वो एंजाइटी इश्यूज होता है. अरे मुझे ये काम था और मुझे ये चीज करना था, मैं आज कर नहीं पाया. फिर द पर्सन गेट्स धीरे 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 एंजाइटी इश्यूज लाइक डिप्रेशन. सो दिस इज समथिंग टुडेज यूथ दे शुड अंडरस्टैंड. वेयर इज द लिमिट, where to draw that line, and how to use these 5 personality traits if you have in yourself, because ये पांचों में से कुछ ना कुछ तो एक इंसान के अंदर में होगा. Okay, now based on that you see the pros and the cons कि आपको कौन सा ट्रेट हेल्प कर रहा है, कौन सा ट्रेट आपको दिक्कत कर रहा है, उसमें क्या दिक्कत कर रहा है, so that you can at least judge yourself. You don't have to be judgmental towards other people, the society, the system, nothing. First sit and know yourself, judge yourself and try to develop a personality which can like you know give you a better career.
may not be a career, because there are a lot of people, they are not looking for career, they are looking to, like, be at home only, right? That is also okay. This will help you to run your house nicely, smoothly, right? So you should always first think of knowing yourself, okay? Just learning spoken English or any language like French, Spanish, any language will not help you unless and until you build a wonderful personality. And to build that wonderful personality, you should know yourself. Like I have been saying, if you want to learn spoken English, you should love that language first. And then only you will be able to get into the depth of that language, and you will be able to, gain knowledge. And hence, dire dire, you will be able to, be better in that. It's the same thing. If you want to do better in your life, in your career, you should first try and understand yourself rather than cribbing and crying that आई एम नॉट गेटिंग एनी जॉब, आई एम एजुकेटेड बट मुझे नौकरी नहीं मिल रहा है, मैं इंटरव्यूज में जा रही हूँ बट मेरा नौकरी नहीं लग रहा है, इंटरव्यू से कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं एचआर बाद में मुड़ के। तो अपने आप से वो क्वेश्चन करो ना कि मैं जब इंटरव्यू में गया, क्या मैं अपना सीवी अच्छे तरीके से जानता हूँ? डू आई नो माई सीवी वेल? Do I know myself well? Because if you know yourself, then only you will have a genuine CV, right? Lot of people, they write in CV hobbies, long term goal, short term goal. Why all these things? Just make your CV simple with the skills that you have acquired, right? Make it more fancy and more genuine, so that the person who is reading your CV will have interest in talking to you, राइट? rather than, because आज का अभी वो जमाना नहीं रहा कि सीवी लेके आप सामने गए, जो लिखा है उसी से क्वेश्चन होगा, नहीं. You can, write lot of things in your CV in a very nice way, but short and crisp, so that वो देख के किसी को, HR को अच्छा लगे कि नहीं, मुझे ये जानना है, ये कैसा है ये बंदा, राइट? सो वो चीज करने के लिए ना, you should know yourself first. So once you start knowing yourself, your job will not be that tough. तो आपको वो चीज इंटरव्यू में देखिएगा, बहुत कॉन्फिडेंस आपको देगा ये चीज. यू विल बी वेरी कॉन्फिडेंट बिकॉज यू नो वट एवर दे आस्क यू, यू नो हाउ टू हैंडल दैट. बिकॉज ऐसा बहुत बार होता है, द HR will ask you a question and you won't know the answer. So there is a way how you can tackle that, right? So I always say to people that this personality development is something that needs to, everybody should work on this. Otherwise, knowing a language is of no use. So learn properly, channelize everything that is there in your mind, your thoughts, your views, and what you want to do in your life. मैं बहुतों से पूछती हूँ कि इंटरव्यू देने जा रहे हो, what kind of job do you want? They would say, I want to be a manager. Okay, I am expecting a salary of 30,000 rupees, 40,000 rupees, but the banda is a fresher. Okay, so you need to start from level zero. No, everybody has started from this level zero ground. So why to hesitate? Like, I am a fresher, I am here to work, I'm here to learn. The most important thing in your life as a fresher is going to be that you're going to learn, and salary will come with it, right? Of course, you can demand a good salary only when you gain good experience. You just can't sit there and ask for 40-50,000 rupees without any experience. That is lame, right? Bekar hai wo cheez. So first, develop your personality with your communication skill, and see, you will do wonders, right? And you'll be so confident to go and face any HR, any interview, anywhere, without any preparation required for this. Okay, so today I will end this session here, and I have these 5 points you can refer, and you can think, आप इसमें से कौन सा पॉइंट में अपने आप को कैटेगराइज करोगे. एंड कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा if there is any problem, any kind of help required. I'm always there to assist you all, and I always say, all the very best, happy learning, and work on your personality. Thank you so much for viewing this video, and if you have liked this session, don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Thank you, and see you in another video.